お待たせいたしております。成田線の我孫子行きです。この電車まもなくの発車となります。我孫子行きまもなくの発車となります。これよりホーム側一旦すべての扉が開きます。ドア付近のお客様ご注意ください。我孫子行きまもなく発車をいたします。2番線、ドアが閉まります。ご注意ください。次は湖北です。The next station is 湖北。まもなく湖北、お出口は右側です。The next station is 湖北。The doors on the right side will open. お
まもなく東アビコ、東アビコ、お出口は左側です。The next station is 東アビコ. The doors on the left side will open. 次は終点アビコです。The next station is Abiko Terminal. 「
まもなく終点我孫子。お出口は右側です。常磐線はお乗り換えです。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。The next station is Abico Terminal. The doors on the right side will open. Please change here for the Joban Line. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. ご乗車ありがとうございました。まもなく終点我孫子、終点の我孫子に到着です。2番線ホームに到着をいたします。お出口は右側です。お降りの際、車内にお忘れ物、落とし物をなさいませぬようお手回りにご注意ください。本日、強風の影響を受け、常磐線内、時刻大幅に遅れて運転を行っております。ご利用のお客様はご注意ください。常磐線柏松戸方面ご利用のお客様は5番線ホームへお乗り換えです。天皇台取入土浦方面ご利用のお客様は1番線ホームへお乗り換えください。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点我孫子、終点我孫子に到着です。ただいま停止信号のため停車をしております。発車まで少々お待ちください。